Jadi ada tahap awal, tahap kedua, dan tahap yang ketiga. Biasanya bunya punten banyak. Di tahap awal, manusia itu kalau dia belajar, itu terkadang sok ate tanuk bahasa Sunda mah. Nah jadi ketika dia mulai masuk sebuah proses belajar yang awal, itu merasa bahwa dirinya itu merasa ada yang baru. Nah di tahap ini biasanya orang ini gitu tah, sok rada ayat takabur bu sakedik, jalmi teh sok gubrat gabret gitunya. Kemudian dia cenderung dia itu ada nilai kesombongan karena dia baru belajar. Itu baru belajar begitu. Orang yang baru berlatih silat, neme dasar, teh bawaan teh hayang neangan wae musuh. Nah itu karena apa? Karena dia kan baru tahu bahwa ternyata bahwa dia punya jurus begitu aja. Nah biasanya begitu. Nah ini terasa Pak. Kalau ada santri masuk pesantren itu di awal itu biasanya kalau pulang ke rumah teh sok itu. Nah kenapa? Karena emang itu tahap manusia itu atau menerima ilmu itu begitu. Kadang-kadang punya nemek bapak kuliah we karek asup teh sok asa urang teh walah urang teh siga geus boga naon we gitunya teh kaop aya nu sanapeun urang teh hayang digabred wae gitu kan. Nah itu namanya ate tanuk bahasa Sunda mah. Nah tahapan inilah manusia dituntut. Nah, kenapa? Karena kalau maaf Bapak, kalau dia tidak lewati tahapan yang ini, dia tidak akan mengalami tahapan yang kedua. Nih, tahapan yang kedua. Jadi tahap yang kedua manusia ketika dia sudah mulai belajar lebih dalam, maka orang itu akan semakin rendah hati. Nah begitu. Jadi kayak ngabitan bu, orang ini mulai rendah hati nih. Mulai dia merasakan bahwa ternyata ilmu yang dipelajarinya itu ternyata masih dangkal. Nah sehingga dalam posisi seperti ini di level kedua, maka orang yang seperti ini mulai menghargai orang lain. Mulai menghargai orang lain. Nah bu, disinilah manusia akan dituntut oleh Allah bagaimana dia dapat meningkatkan tahapan. Nah nanti di saat dia berada pada level tahapan yang ketiga itu mulai manusia disebutnya adalah apa? Kalau dia itu kemudian tadinya rendah hati, dia merasa la syai'an fihi, saya tidak punya apa-apa. Tadi jadi jalmi mah lamun beuki lila diajar beki teboga nanaon sakitu we Pak. Dan nilai kecerdasannya itu akan semakin dia lemah. Kenapa Bu? Karena Bapak Ibu lamun urang diajarna kerek sakali, 2 kali biasana atil tanuk. Ya. Dan begitu dia berhenti, merasa dia takabur terus. Tetapi begitu dia terus belajar, tidak berhenti, di tahap yang kedua dia mulai memahami kondisi orang bahwa ternyata ada orang yang lebih dari saya. Ya, ada orang yang lebih dari saya. Model beunghar Bu. Lamun urang boga sagala eta teh anu leuwih beunghar ti urang sakitu we. Nya. Asana teh asa urang we nu boga mobil teh, adpek teh begitu kaluar pek teh loba nu boga mobil teh. Ya, ni sigana teh urang teh nu pang pinterna we begitu kita bertemu dengan orang, oh ternyata saya tidak ada apa-apanya, begitu. Kenapa Bapak Ibu? Inilah tahapan manusia agar dia itu la mutakabbiron fa inna nafsi tariqah. Manusia itu jangan ada takabur karena di suatu saat manusia akan pada level yang sama. Nah Ibu Bapak, saya awali ini mudah-mudahan semangat kita belajar ini akan memompa kita semakin ternyata kita tidak memiliki apa-apa. Begitu ya. Dan inilah tahapan yang selalu dibangun oleh Nabi Yunus, oleh Nabi Zakaria, semua berbicara tentang itu, termasuk Nabi Musa alaihissalam. Beliau merasa bahwa ternyata semakin banyak bergaul dengan Nabi Harun, semakin tidak ada ilmu yang dia miliki. Mudah-mudahan we sumanget nyar ilmuna ibu bapak teliren sakitu nya. Karena maaf ya, karena ibu bapak tidak tahu kira-kira amal apa yang terakhir yang akan kita lakukan. Itu goib. Cing kinten-kinten puntennya amal naon anu terakhir anu urang teh bade mayun ka Allah. Dan kita pun tidak tahu kata-kata terakhir kita yang mana, apakah yang jelek ataupun yang bagus. Karena itu goib semuanya. Makanya kita selalu berusaha untuk menjadi yang terbaik dalam kehidupan kita.
Ibu, Bapak, kita akan bahas tentang satu konsep yang diajarkan oleh Ibnul Qayyim. Beliau menyampaikan la tatrukuhum. Anda jangan meninggalkan orang-orang ini. Fa inna du'aahum wassalatahum mustajabah. Karena orang-orang ini doa dan permintaannya pasti diijabah oleh Allah. Janten entong ngantunkeun ye jalmi-jalmi nu ieu cenah. Lamun ibu bapak penak jeung jalmi nu ieu tong dikantunkeun. Naon margina? Jangan tinggalkan orang itu karena doa mereka dan permintaan mereka itu lebih diijabah daripada kita. Ya. Jadi anjeunna mah lamun ngajerit ka Allah teh langsung diijabah. Kalau dia meminta kepada kita atau pada Allah itu langsung diijabah. Karena apa? Karena orang-orang ini spesial. Orang-orang ini tidak setiap orang kita temui, Pak, manusia yang seperti ini. Jami kapungkur lamun gaduh masalah, nya punten. Lamun jami gaduh masalah zaman Rasul, kalau dia mau curhat kepada Nabi, baru melihat wajahnya sudah beres masalahnya. Tah eta hebatna Rasulullah teh. Jadi teh acan ngobrol jeung Nabi nama, kerek nembe kieu hungkul melong Nabi jol leungit teh masalah teh. Tah eta Pak Nabi mah tiasa kitu. Ai urang mah papanggih jeung jelema teh ngadon namahan masalah teh. Ya anu tadina teh 3 jadi 6 gerak coba. Begitu papanggih jeung beungeut nu eta teh. Nah saya jadi asa leuwih rudat tibatan tadi. Ti bumi mah parudatna teh 2% nah bagi papanggih jeung beungeut nu eta jadi 8%. Nah berarti apa ya, berarti nilai orang itu value-nya udah gak ada begitu kan. Dan ibu bapak juga lagi belajar sama Pak, saya juga lagi belajar sama. Kadang-kadang dulu ada kiai ya baru dengar suaranya saja eta teh si santri teh sok deg-degan. Aya Pak Kiai cenah jo deg santri ayeuna mah harenteu Pak. Ustad geus nagoge sugan deg-degan teu aya ayeuna mah. Hare-hare we. Mungkin apa Pak? Karena itu mungkin ini apa? Energinya, vibesnya ini yang mungkin sekarang kira. Ibu bapak terkadang, maaf, anak kita juga tidak nurut oleh orang tuanya. Nah, urang nu ngalahirkeun, urang nu ngurus, kadang-kadang budak teh nurutna teh ku batur. Nah, kadang-kadang energinya begitu. Padahal si anak itu seharusnya nurut oleh kita dibandingkan dengan orang lain. Tapi ternyata tidak bisa itu. Urang mah pengen anu ngurus, anu ngabiayaan Bu tinggal. Tapi ternyata begitu ada sesuatu, anak lebih cenderung dia nurut sama orang lain. Nah, inilah ibu bapak yang akan kita bahas. Jadi latat rukuhum. Jangan kau tinggalkan manusia-manusia yang ini. Yang pertama annasul ju'. Nu kahiji jalmi nu lapar. Awas. Lamun urang aya gigireun jalmi nu lapar tong dikantunkeun. Non margina, jalmi nu lapar mah diijabah ku Allah. Orang yang diijabah ku Allah itu diantaranya itu apa? Orang yang lapar. Begitu Pak. Benten lapar jeung kalaparan. Nu kalaparan mah benten Bu, jeung nu lapar. Orang lapar itu kan bisa puasa, tapi orang kelaparan mungkin tidak puasa. Ya. Makanya negara-negara yang dia kelaparan, kriminalitasnya tinggi. Berbeda dengan orang-orang yang banyak lapar, itu biasanya tingkat religiusnya tinggi. Bu, punten Pak, negara anu mineng saum Daud jeung mineng saum Senin Kemis beda jeung negara anu loba kalaparan, itu akan berbeda. Lihat aja, suasananya, kondisinya berbeda. Kalau dalam satu lingkungan ada orang-orang yang lapar, dengan dia mengosongkan perutnya, itu biasanya nilai ataupun apa di dalam rumah itu beda. Tapi kalau di dalam rumah itu banyak yang kelaparan, tinggal Pak, bawaanna teh emosi. Bawaanna teh emosi. Dah beda ngaji keur lapar jeung kalaparan beda. Ya. Ibu bapak punten, kalau kita ngaji lagi kelaparan itu beda dengan lapar. Kalau lapar kan bisa lagi saum, tapi kalau kelaparan nggak bisa. Bawaan ningali ustad teh, bunya keur kalaparan mah nafsu ningali ustad teh. Nya isuk-isuk teh asa siga nasi koneng. Nah, mari ieu nunjuk kosong, kelaparan beda dengan orang yang lapar. Afrika Tengah itu adalah negara yang paling banyak kelaparannya. Kemudian Madagaskar itu negara yang paling banyak kelaparannya. Kemudian Kongo. Kemudian Bu, negara-negara rata-rata yang dia itu memiliki tingkat kelaparan tinggi Pak, itu kriminalitasnya tinggi. Nah, kriminalitasnya tinggi. Tapi kalau ternyata dia itu terpenuhi kebutuhannya, itu biasanya tenang. Makanya orang umroh dan haji itu proyek dari Allah apa? Alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Orang yang ibadah haji dan umroh tidak boleh ada yang kelaparan.
Kenapa? Karena ibu bapak sedang berdoa kepada Allah. Makanya di sana difasilitasi, airnya tidak pernah berhenti, airnya tidak pernah kurang. Makanan apapun ibu bapak di hotel tinggal ngaleya. Kenapa? Karena Rabbahadal bait alladzi at'amahum min ju. Orang ketika beribadah ingin tumaninah tidak boleh dalam keadaan kelaparan. Tidak boleh dalam keadaan kelaparan. Ya, sekarang lagi musim orang-orang yang tidak sarapan. Maaf Bu ya, Anda jangan memaksakan untuk tidak sarapan karena ingin punya body yang bagus. Justru sepuh kapungkur kumaha, omat hiji tong ngosongkeun patuangan, bisi naon, bisi engketeh patuanganana naon. Nah eta tinggal sepuh kapungkur mah pinter Pak, lamun anu tara sarapan disebutnya naon? Salatri. Salatri eta teh, salatri teh eta teh ilmu medis Pak. Nya salatri jadi ayat 3 di dia usus kosong jadi salatri eta teh. Nah, jadi orang tua dulu tahu begitu. Makanya jangan tidak sarapan. Orang tua dulu rata-rata pinter. Kenapa? Karena ada green neuron. Green neuron itu di mana kondisi otak lagi bagus-bagusnya dan dia butuh karbohidrat. Dia butuh karbohidrat. Tah ayeuna teh nuju usum enjing-enjing teh tara nararahan, nah hayang lalangsing. Nya senada aku tidak makan, kalau pagi-pagi aku tidak makan nasi, aku tidak makan ini, yang dimakan oleh saya ini nanti nasinya siang hari, nanti malam hari, kemudian apa japu labung buahan. Kan eta teh Pak lain teh meunang sok bae ngan ulah ngariripuh awak. Ulah ngariripuh awak. Sok we tinggal. Punten Bu enjing-enjingnya ya 6:30 bubur. Jam 7 nasi koneng. Kan eta teh alhamdulillah. Iya. Ke 7:30 iya lontong kan atuh eta atuh Pak karena otak teh beda mikir teh sim kuring di asrama lamun santri tara sarapan sok rada belet batur mah maca kitab teh lancar ieu mah meni loading we ditaros teh nasing teh meni loading Pak Ustaz cenah teh acan sarapan tuh kenapa karena ini. Kenapa? Enggak boleh ini, enggak boleh. Kecuali kalau ibu saum, itu beda lagi. Saum sunat boleh tidak sahur. Tapi kalau saum wajib kata Rasulullah harus sahur. Kenapa? Karena ini tidak boleh kosong. Ini tidak boleh kosong. Tapi bagi ibu bapak ketika bertemu dengan orang lapar, hati-hati. Kenapa? Karena orang yang lapar itu kebutuhan terhadap Tuhannya lagi tinggi. Makanya kalau dia berdoa itu diijabah. Mantap lamun aya jalmi gigireun lapar, gigireun urang lapar, ibu bapak jangan tinggalkan dia. La tatrukuhum fa inna sholatahum mustajabah. Karena apa? Karena dia ketika lapar itu terjadi konsep di dalam otaknya langsung terhubung dengan Allah. Suhunkeun ku urang, doakeun ibu bapak puntennya, doakeun abdi cing sehat, abdi cing panjang yuswa. Suhunkeun kanu lapar mah Pak. Makanya kata Rasulullah orang yang puasa doanya dijabah ya. Lagi lapar, itu aja. Ya, salah satu dakwatin mustajabah ada 3 orang yang doanya diijabah. Yang pertama adalah apa? Dakwatul madlum. Yang kedua adalah apa? Yaitu orang yang as-shaim hina aftara, orang yang saum sampai dia buka kembali. Artinya, ketika kosong perut, orang ini lagi bagus dengan Tuhannya. Awas Bapak Ibu, jalmi anu lapar mah beda jeung jalmi anu anjeuna pinuh patuanganana. Tinggal kamari tuh. Anu ngajarah teh nu lapar teh Pak. Awas Bu, jelema miskin mah hiji doana diijabah lamun geus ngamuk leuwih ti pelor sakitu we. Lamun geus ngamuk leuwih ti pelor. Sok tinggal kamari tingali dugikeun ka dijarah lain kul kasungkul jeung tahuna dijarah. Aya tahu gular goler dicokot etanya tingali. Begitu ditanya kenapa Anda bawa menjarah tahu? Aya ngasaan tahu anggota DPR gitu. Ya, udah tidak berpikir apa lagi Pak. Kalau sudah ada kebutuhan, makanya nanti gini, nih ini bagus sekali. Saya tadi malam saya baca salah satu kitab Imam Ar-Razi. Dia begini, Bu, anu mawa capek teh Pak, jelema loba kahayang. Tah eta. Jadi lamun jelema loba kabutuh moal capek. Tapi lamun jelema loba kahayang sok capek dina hirup. Makanya ibu bapak hidup itu jangan banyak keinginan, itu aja. Ini yang membuat orang capek. Contoh, kita ingin orang menghargai kita. Hiji waktu teu dihargaan kan capek. Nya. Saya ingin orang nanya, kumaha mun teu nanya?
Masih nih eta sakitu ieu teh ustad nu nanya. Atuh naha bae hayang ditanya atuh. Ya. Ada orang yang ingin kemudian Bapak itu kita ingin orang itu melayani kita. Bagaimana kalau dia tidak melayani? Nah, ternyata kata Imam Ar-Razi yang membuat orang itu rumit dan rudet dina hirup naon, itu dia terlalu banyak keinginannya. Jadi si jelema teh loba kahayang. Jalmi ieu hayang nanya, kumaha lamun teu nanya? Nya. Nah, cenah ibu cenah menikah abdi teu ngaWA, kumaha lamun teu ngaWA? Akhirnya keinginan-keinginan itu kalau diakumulatifkan oleh kita, maka orang itu akan lelah di dalam hidupnya. Matak santai we, sim kuring mah punten ngaos aya nu masihan cai dieut nun teu taramenta sakitu we. Naon bisi dipikiran. Ieu sakitu ustad cenah ngisi mun teu aya cai-cai acankeun bae atuh. Mawa cai we sorangan matak nyanak cai nyalira. Ya, mohon. Ya cai namanya atos di terapi di dokter Jisem. Tinggal ini raos tadina teh sim kuring teh lamun enjing-enjing teh sok aya koneng ayeuna mah jadi hideung alhamdulillah. Saya Bu tinggal. Ini peredaran jalannya di bagus itu ya. Nih di belakang di isi koma ini. Ada terapi dokter Jisem ya. Nah, itu jadi gimana Pak? Jadi kita jangan terlalu banyak yang terlalu diinginkan begitu aja. Jadi yang pertama adalah apa? Orang yang lapar. Ya, orang yang lapar doanya mustajabah. Pak Ustadz, Ibu Haji, abdi teh cenah tos 3 dinten teu tuan ampihan. Ampihan jalmina, nuju lapar ieu Pak. 3 hari dia tidak atau dia 3 hari makannya tidak bagus mungkin. Kita ambil orang itu, minta doanya kepada dia. Doakannya ibu bapaknya cing sarehat di keluarga. Nanti orang ini kemudian didoakan kasih makan oleh kita. Nah itulah yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, ibu bapak orang yang dia itu kalau kita menemui orang yang ini maka mintalah doanya. Yang kedua an-nasul marid. Jalmi nu teu damang. Nya, kade Pak, jalmi nu teu damang doana diijabah. Karena apa? Karena dia inkibadun nafsi anil ma'asi. Orang sakit ini sedang menahan dirinya dari dosa. Moal aya nu diinpus dosa Pak moal. Monya diinpus mu maksiatnya tingali. Jalmi anu teu damang mah Pak nuju dihindari dosanya, maka doanya diijabah oleh Allah. Anu sok bogaan anu sok migawe maksiat mah jalmi anu sarehat. Jalmi nu sarehat. Jalmi nu teu damang mah moal Pak boro-boro migawe dosa nu teu damang, mikiran penyakit ge anjeunna capek. Maka pada saat kondisi seperti itu, maka kata Rasulullah Anda jangan tinggalkan. Kenapa? Karena Pak inna sholatahum wa da'watahum mustajabah. Orang yang sakit itu doa-doanya sedang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mata lamun ngalayan anu teu damang, teu urang teu cekap ro Allahumma robban nasi hungkul, teu cekap Pak. Kalau ada orang yang sakit, pinta doanya oleh kita. Pinta doanya oleh kita. Kenapa? Mumpung dia lagi diijabah. Sok suhunkeun ku urang. Lain urang hungkul ngadoakeun anjeunna. Anjeunna ge lamun ngadoakeun ku urang diijabah. Makanya dulu saya punya guru. Dia itu kalau ada yang sakit di satu desa dilongok Pak. Nya ge teu wawuh. Pokoknya mah asal aya nu gering dilongok ku anjeunna mah. Dugikeun kakak kenal jalmina teh. Cenah Pak Haji eta mah tukang ngalongokan nu gering nah kitu. Tarojol ka dieu ieu saha Pak Haji mana mun hadok ngalongok nah hendak teu wawuh teu abdi keun bae cenah sakunu gering ku abdi mah dilongok sakitu Pak dan ternyata umurnya panjang. Dia sering didoakan oleh orang-orang sakit. Pak Haji cing panjang iswana, dia meninggal dunia di usia 89 tahun. Di usia 89 tahun. Mungkin saja dari doa-doa orang yang dia jenguk itu adalah apa? Doanya diijabah. Matak ibu bapaknya lamun aya nu teu damang kudu atoh. Nya kudu atoh. Mata lamun salaki ririwit alhamdulillah. Penta doana ka salaki. Lain disentakan we atuh jadi ponok umur. Ya. Kenapa? Karena Pak orang sakit ini dicabut oleh Allah 3. Ya. Orang sakit ini sedang dicabut oleh Allah 3. Yang pertama adalah apa? Ataupun yang pertama syakhsyuhum, yaitu Allah sedang mencabut rasanya. Kan rasanya lagi dicabut oleh Allah. Sagala teu raos Bu, jalmi teu damang mah. Nya. Sok disogrogeuna naon ge anger we, ku sehat mah alhamdulillah. Ya, sagala karasa.
nu ieu mah sagala teu raos, nu ieu mah sagala raos. Kenapa Bapak Ibu? Karena ketika dia itu kemudian dicabut rasanya oleh Allah, berarti dia ada ketidakseimbangan di dalam struktur selnya sehingga rasanya menjadi tidak enak. Pasihan sop kaki tinggal ibunya tengeunah dari diudak teh kakina eueuh ngan sopna we hungkul. Ya, di pasihan sate ieu tinggal teu raos, lain teu raos sate nah ngan ieu ku Allah terus dicabut. Karena apa? Sistem metabolismenya sedang tidak seimbang. Maka orang itu sakit, maka rasanya dicabut oleh Allah. Nah, itu yang pertama itu. Yang kedua, orang sakit sedang dicabut auranya. Tuh, anu teu damang mah dicabut dina, Pak. Tuh, Ibu punten nya, moal bisa disebohongan. Lamun aya jami nuju aya nu karaos dina salira, pameunteuna celong. Celong. Nya ge dibedak 2 cm anger we. Dadi jerona atuh Pak, aya masalah. Teu tiasa dibohongan. Pak Haji sehat, alhamdulillah. Ustadz cenah abdi mah sehat. Tapi katawis Pak, dari wajahnya dia tidak kelihatan ada aura yang muncul. Karena apa? Karena dia lagi sakit. Cabut ku Allah. Nya, ku ibu tinggal pamun teu jalmi. Matak Nabi mah ngajarkeun ka urang. Lamun hoyong ningali eusi hate jelema tingali beungeutna. Karena apa? Mayakhruju fil qalbi tandumu fil waji. Apa yang ada dalam hati manusia akan terlihat dari wajahnya. Katawis jalmi mah moal bisa dibohongan. Lamun jalmi nuju rudat bu kana pameunteuna ge rudat. Nya. Lamun jalmi nuju bahagia. Mata lamun bojo sakintena Pak luju rudet tong dieu akeun antep. Kenapa? Karena istri itu kalau sudah masalah dia diam. Berbeda dengan laki-laki. Kalau laki-laki lagi banyak masalah dia pergi. Ciri salaki sehat di mana aya masalah ngaleos eta we. Sehat eta teh salaki teh. Sabab lamun salaki aya masalah terus ngahuleung berarti eta teh lebay sakitu we. Biarin aja Pak. Kalau ibu bapak, kalau suami atau istri lagi ada masalah dia apa? Diem, itu aja. Panghesena ngubaran istri lamun geus jempe sakitu we. Eta teh hadieu tabu pikiran. Mama atuh nyarios kieu we. Da capek eta teh Pak. Matak mending keneh ngocoblak bojo mah. Ya, jadi lamun bojo enjing wek alhamdulillah sia bisa ngawek-wek keneh. Tapi lamun geus kieu tos kieu Pak atos capek. Kenapa? Maka diam itu emas Pak. Kalau istri sudah diam, bawa ke toko emas. Ya, nya canak we hungkul lain sina belanja lain canak we hungkul tungtun ku bapak. Hayu cek usad ge ka toko emas. Naon Pak bade balik masyarakat emas? Lain pokoknya mah bawa we heula. Nah, begitu. Jadi auranya itu hilang. Auranya hilang. Dan yang hebat apa Pak Ibu? Orang sakit sedang dicabut. Wayanzi'u dan bahu. Dia sedang dicabut oleh Allah dosanya. 3, kenapa orang yang sakit tidak boleh ditinggalkan oleh kita? Karena 1, dia sedang merasakan sesuatu yang tidak dirasakan oleh orang lain. Yang kedua, dia sedang melihat kondisi wajahnya yang tidak sumringah seperti orang lain. Dan yang ketiga, dia sedang dicabut oleh Allah dosa-dosanya. Makanya kalau kita meminta doa pada orang yang sakit itu mustajabah. Saya tadi pagi ada yang nanya, Pak Ustadz, ieu teh anu teu damangna anu soleh atau nempi anu teu soleh. Kondisi apapun orang yang sakit seperti itu. Sapertos murang kali punya. Lamun murang kali nuju teu damang, eta teh nasihatna tos sok lebet. Makanya menasihati anak itu lagi sakit Pak. Itu lebih bagus. Dibandingkan dengan dia lagi sehat. Kalau lagi sehat dia sering melawan. Tapi kalau lagi sakit dia nurut. Nah makanya Rasulullah itu kalau ada anak sakit dia senang. Kenapa? Ada dapat hidayah dari orang sakit. Makanya anak Yahudi yang suka meludahi Nabi itu kan ketika sakit jadi dia langsung apa? Langsung dia itu syahadat. Karena apa? Karena anak yang lagi sakit itu alam bawah sadarnya terbuka lebar. Neokorteknya dia itu 60% terbuka. Makanya lagi sakit bagus Bu. Murang kali mah kitu we, hiji nuju teu damang bakal babari dina nasihatan. Aya jalmi nu kieu. Pak Ustad abdi di doja ku pun anak. Pun anak duka cenah. Di modalan ku abdi ratusan juta CF. Modalan di CF deui. Ayeuna nyungkeun sertifikat bumi abdi cenah dijaminkeun deui. Abdi tos CF sagala. Abdi cenah usad asa capek cenah mayunan pun anak nomor 3. Sursim kuring teh Pak Haji. Bade digentos, bade dihilian budak.
Dihilian ku naon Ustad? Bisi werek dihilian ku monyet. Kira-kira Bapak Ibu, kalau diganti anak kita dengan binatang, ini bisa selesai enggak? Enggak. Walaupun maaf Pak, monyet mah isuk-isuk geus mere duit. Monyet mah isuk-isuk geus mere duit. Budak mah geus mentahan duit tingali. Monyet mah dugikeun ka sore mere 150.000. Budak udah menepikeun ka sore beak 150.000. Dipikir-pikir mending ngurus monyet mending ngurus budak. Ya. Tapi Bapak jangan aneh. Pada saat Bapak sakit, pada saat Ibu sakit, cing nu ngadoakeun monyet atau budak. Tah sakit tuh we. Sangadoja-doja lagi murang kali anger we. Kenapa? Ketika dia lagi sakit dia akan bilang, ayah bunda doain aku. Begitu. Maka nasihat masuk dalam kondisi seperti itu. Ini hebatnya Bu. Saya seringkali Pak menetralisir anak itu ketika dia sakit. Dan itu ternyata lebih cepat dibandingkan ketika dia sehat. Upami ku Allah disehatkan, diuihkeun deui dua. Nah, diwangsulkeun deui dua, diuihkeun deui dua Pak. Nu kahiji, dia rasanya dikembalikan, enak kembali. Matak dina Sunda aya istilah keur pamayu. Tah eta teh, mamayu teh uih teu damang. Biasana lamun uih teu damang sok mamayu eta teh. Sagala tuangan teh meniraos, urang mah alhamdulillah teu damang ge mamayu we haben. Tah eta mah Pak kedah diterangkeun deui nu kitu mah. Ibu pada saat itu dikembalikan lagi. Kenapa? Karena metabolisme suhu tubuhnya kembali lagi. Yang kedua, aura wajahnya juga dikembalikan. Seger lagi. Pres. Muatiasa dibohongan. Nah, Utsman bin Affan ketika ditanya, ya Utsman, kenapa Anda selalu sumringah dalam hidupnya? Jawabannya apa? Pak ini syihatun li, karena aku diberikan sehat oleh Allah. Maka aku akan selalu pres ketika orang melihat dirinya. Itu Utsman bin Affan. Selalu beliau mengatakan seperti itu. Yang ketiga, apakah dosanya dikembalikan lagi ketika orang sehat? Kata Allah, tidak. Kenapa? Aku simpan dosanya dan aku ampuni dosanya. Dan orang itu ketika menghadapku dalam keadaan bersih. Makanya doa orang yang sakit mustajabah. Ya, itu diijabah doanya. Aya menuju teu damang di dieu. Bu, aya menuju teu damang? Sok, suunkeun doan. Ustaz abdi cenah nuju nyeri waos eta mah nu dongeng eta teh ya. Nu dongeng nu miskin teh ya. Anu dipariksa teh geuningannya nu miskin daftar BPJS daftar jam 5. Jam 5 subuh daftar, dipariksa jam 5 sore. Ada guana teh lila sabaraha jam. Nu tadina nyeri huntu jadi nyeri sirah. Jadi nyeri tuur, jadi nyeri sagala Pak. Begitu diparios teh ibu tadi nyeri naon? Tadi mah nyeri waosna Dok. Nah ini mah jadi sagala karasa. Mungkin Pak, karena apa? Dia menambah sakit karena ada beban. Salah satunya adalah apa? Manusia tidak boleh stres karena itu juga menyebabkan dia bisa sakit. Yang ketiga, ya, yang ketiga. Orang yang dia itu ketika ada di pinggir kita, maka ibu bapak jangan tinggalkan dia. Syahsun yuhibbunaka. Orang yang tulus mencintaimu, doanya diijabah. Orang yang tulus mencintai kita, doanya diijabah. Kira-kira di rumah siapa yang tulus mencintai kita? Nah, sok meni asa bareurat nyebutkeun salaki teh. Ini salaki ini asa berat nyebutkan bojo teh. Iya, siapa yang tulus mencintai kita? Ini siapa? Karena apa Bu? Karena orang yang dia itu syahsun yuhibbuna, orang yang dia itu tulus bersih hatena teh, tidak ada apa-apa. Maka gampang mengukur manusia itu gampang Bu. Kalau ibu ingin menguji laki-laki, lihatlah pada saat dia banyak uang. Itu lihat aja. Keur loba duit tingali lalaki mah Bu. Kenapa? Karena kalau dia lagi banyak uang, itu akan muncul godaan yang sangat luar biasa untuk Bapak menguji istri tulus apa? Ketika Bapak tidak punya uang, itu aja. Mun nguji awewe mah tingali salaki keur teu bogana naon. Dia masih berada di pinggir kita enggak? Dan menguji ibu laki-laki untuk bagaimana tulusan dia. Lihat aja ketika dia banyak uang. Ketika banyak uang gimana? Naon sababna? Kesempatan untuk melakukan sesuatu lagi banyak uang itu gampang. Tapi ibu ketika menghadapi kondisi seperti ini juga tidak mudah. Bagaimana Ustadz? Karena orang yang tulus itu tidak bisa kecuali doanya diijabah oleh Allah.
Nih contohnya begini. Dulu ada cerita di Bahrul Adab. Ada di dalam Bahrul Adab ada dua suami istri. Dia naik kemudian perahu. Kemudian si perahu itu terombang-ambing dengan ombak yang sangat besar. Suaminya kalem we kieu Pak. Santai we nu lain talalakbir. Astagfirullah takbir cing jarit. Salaki ieu mah kieu. Pamajikanana kesaleun atuh. Bapak cenah siga nu teu riweuh cenah tingali batur mah cing jarit ari bapak ngan ngahulang wae gitu. Akhirnya apa? Saking marahnya istrinya lihat suaminya yang cuek ya. Sakitu ombak nuju kieu Bu. Akhirnya dia bawa pisau. Lalu pisaunya itu disimpan di sini. Sama istrinya itu. Saking istrinya kesel itu. Lalu kemudian istrinya menjawab atau bertanya, kira-kira pisau ini akan melukai dirimu atau tidak? Apa jawaban suaminya? Pisau kalau dipegang oleh orang yang mencintai, maka dia tidak akan melukai diriku. Begitu Pak. Pan itu dicekal. Kalau Anda mencintai saya katanya, Anda tidak akan melukai dengan pisau ini. Nyagetos di dia. Kenapa? Orang yang tulus mencintai tidak mungkin melukai dirinya. Begitu aja. Akhirnya istrinya kemudian semakin kesal. Ari sugan teh moal puisi cenah kitu. Cenah ieu keriweuh kieu ngadon ngadamal filsafat. Akhirnya apa? Isinya kemudian tarik kembali. Lalu istrinya tanya, "Bapak, apa maksud Anda ngomong begitu?" Betul, ini sedang digoncang kita dengan ombak yang sangat besar. Tetapi Allah tidak mungkin melukai hambanya yang dicintainya. Saya lebih tenang. Kenapa? Riweuh sarua. Tenang ge sarua. Mending tenang we. Ari geus dikelalap paduana lagi sarua. Geus mending tenang. Da ari dikelalap paduana lagi sarua Bu. Akhirnya Anda lebih baik tenang. Karena apa? Karena tidak mungkin pisau kalau dipegang oleh orang yang mencintai dia akan melukai orang yang dicintainya. Itulah yang disebut dengan tulus. Kahartos Pak. Ibu kahartos? Berarti aya di bumi nu tulus. Pak? Saha kadang-kadang punten banyak lain batur sakasur. Ternyata anak kita yang tulus mencintai kita. Kadang-kadang ternyata orang tua kita yang tulus mencintai kita. Mintalah doa kepada mereka karena dia doanya mustajabah. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau selalu untuk menutupi kekurangan dari orang-orang yang dia cintai, beliau selalu melakukan sesuatu yang kadang-kadang tidak masuk akal. Jadi Rasul mah lamun di bumi teh lamun aya masalah ucing-ucingan. Jeung Siti Aisyah teh kitu kan ya, ucing-ucingan gitu. Lamun Siti Aisyah lari ka ditu diberi ku Nabi teh. Terus ditangkep di pengker, engke pangambungna teh di kitu tah pasokah dikitukeun pangambung Siti Aisyah. Matak mancung pangambungna teh da dikieuan wae. Nya sumuhun da Siti Aisyah mah geulis atuh Pak. Nya geulis, nya kayungjun pinter. Matak lamun aya masalah teh Rasul mah tara ngamek. Diberi di pengker, ditangkep di pengker, dikeu pasokah aku cubit hidungmu ya Aisyah. Sehingga apa? Karena itu akan menurunkan marah istri Pak. Dalam Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani mengatakan bahwa ternyata hidung istri itu hidung istri itu ada unsur emosinya, ada sense of emotionnya. Kalau sering digini itu akan turun emosinya. Jadi bojo teh kedah sering dicabak irung. Bapak, mamah teh hayang kamu cabak we irungna bateng gitu kan. Eta teh jual poho langsung. Insya Allah. Nah gitu. Jadi Rasul itu sampai begitu. Rasul mah Bu ucing-ucingan. Urang mah kadang-kadang mamaungan. Di jero rumah tangga teh. Di mana mama? Alah sia ngagerem. Kos di kebun binatang. Ya, ari bapak di mana? Sararua ngagerem gitunya. Atuh Pak ucing-ucing. Kenapa Bapak Ibu? Karena ternyata bukan orang atau yang disebut romantis itu bukan yang setiap hari dia itu berpegangan tangan, bukan. Kade bisi pajarkeun ibu ningali ni resep Pak Haji mah nya patung-tung-tungtun wae jeung bojona sigana romantis. Kade Pak bisi eta teh teu dicekelan ti kosewan sakitu atuh.
Nya, ulah waka husnudon. Ulah waka suudon orang tujuh. Teu kaop aya nu babarengan, oh nya cenah. Belum tentu seperti itu. Kenapa, Pak? Karena cinta yang tulus tidak harus dia itu merapat terus. Tetapi apa? Lihat singa. Singa mah katingali cuek, tapi lamun diganggu ngalawan. Tak gitu. Singa mah Pak, lamun isinya palid itu, lalakina palid dia singa mah. Cuek singa mah. Lamun monyet sok patung-tung-tungtun. Mohon lamun monyet Pak kieu we napal wae jeung pamajikanna teh. Tapi tinggal ngujina kumaha Anda lempar batu di depan monyet. Dia laki-lakinya akan pergi dan dia biarkan istrinya dia itu apa? Dia celaka. Itu kera itu. Lamun singa mah teu katinggal cuek tapi lamun diganggu itu langsung dia akan serang orang yang mengganggunya. Begitu. Urang di mana ieu? Lah? Kawas monyet, kawas singa. Ya, tapi ya tenan naon ada ya mah Bu da ya mah iya kenapa jangan sampai walaupun betul bagus sekali kalau dia kesana kemari kemudian apa dia kelihatan ketulusannya anu eta teh geuningan dongeng profesor teh bojona geuningannya nih resep sakitu profesor bojona kelas 2 SMP tapi meni ya Allah nih ikhlas teh tiap naik mobil dipangmukakeun pantona teh keluar tina mobil dipangmukakeun mahasiswa teh dikaraget sadayana ini profesor hebat luar biasa padahal istrinya kelas 2 SMP katanya lulusannya tapi dia berani untuk membuka pintu mobil dan pintu ketika keluar masuk semua memuji akhirnya ada mahasiswa yang dia nanya Prof engkau laki-laki hebat istrimu di bawah engkau tapi engkau setiap istrimu keluar dari mobil dan masuk mobil engkau selalu membukakan pintunya si profesor ini menjawab saya bukakan pintu dari luar semenjak pintu mobil ini rusak dan tidak bisa dibuka dari dalam. Ari sugan teh romantis, ari pek teh Bu tingali naon panto mobil teh bisa dibuka ti jero. Hanas urang teh husnudon. Nah, kadang-kadang Ibu Bapak seperti itu. Jadi ketulusan tidak bisa dilihat dari peppermint, tetapi bisa dilihat dari sebuah perhatian dalam hidupnya. Yang keempat, al-ailah allati yardaka. Hati-hati dengan orang yang diantara keluargamu yang dia itu al-ailah. Ailah itu artinya keluarga Anda yang dia itu ridho menerima dirimu, maka doanya diijabah. Naon margina Pak teu sakedik geuningannya jalmi rakana teu narima raina nolak karakana karena apa dia tidak meridhoi kehadiran kakak adiknya ataupun saudara-saudaranya kata Ibnul Qayyim hati-hati dengan orang yang ridho keberadaan kita walaupun dia itu Bu Pak Ibu jarang ketemu tapi kalau dimintakan doanya dia doanya diijabah fa inna du'ahum wassalatahum mustajabah. Mataku ibu ku bapak tinggal rere atebu tinggal rai raka anu tulus rai raka anu ridho ka urang itu bakal katinggal. Kenapa? Dia kalau ada masalah ikut bantu, kalau ada sesuatu ikut mendoakan. Kan aya geuningannya jeung rai raka teh cilidedetkeun. Sanakeun bae tuman. Naon dibantuan ge cenah sok nyeri hatekeun wae. Nah ini Pak, ketika Anda dalam posisi yang seperti itu, maka al-ailah itu tidak akan membuat Anda diridhoi dan doanya tidak akan diijabah. Punten Pak, rai raka nomor sabaraha ibu sok aya katingali ridho ka urang, suunkeun doana. Sabab doana sok diijabah. Ya urang nyungkeun naon we lah ka anjeunna. Kenapa? Karena kata Rasulullah kita tidak tahu doa dari siapa yang akan diijabah oleh Allah. Ya, doa siapa yang akan diijabah oleh Allah. Mudah-mudahan ibu bapak anu hadir sadayana di dieu nya urang cili doakeun da sigana meureun aya doa-doa urang anu diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ustadz juga menyampaikan doa untuk jamaah juga doakan para mubalik dan ustadz-ustadz juga sehat. Itu yang paling pokok. Terakhir, ya nomor 5. Saya sampai jam 8:30 ya. Karena jam 9 saya harus di Banjaran. Ya. Jadi yang terakhir, ar-ruhuhu majruhah. Orang yang sering terlukai batinnya. Itu doanya diijabah.
nya anu sering terlukai batinnya, itu doanya diijabah. Saya tanya Bu, yang sering terluka batin siapa? Ya? Yang sering terluka batin siapa? Istri. Naon sababna? Istri mah sensitif Pak, saeutik-saeutik asana teh nyeri hatekeun gitu. Dia merasa didolimi hatinya karena istri ini banyak yang terluka batinnya. Dulu kalau orang yang dia itu terganggu batinnya kapungkur mah peot, da alim imam. Neng cenah meuni peot nya cenah Ustad abdi kaluka batin. Ayeuna mah alhamdulillah Pak, nu laluka batin teh baruleud ayeuna. Nya mun balauner ayeuna mah alhamdulillah katingali teh. Sing teh ongkoh luka batin tapi sing teh kiloan 85. Alhamdulillah Ustad abdi mah luka-luka ge batin da tembot rama jalan we cenah kitu. Karena bapak-bapak ibu-ibu, orang yang terluka ini, orang yang terluka batinnya itu ternyata doanya mustajabah. Saya cerita sedikit nih, bagus kemarin ada inspiring dari sebuah film dan itu kejadiannya nyata. Ya, ada seorang bapak yang dia tukang pemulung. Dia sok nyanakan botol, dilebetkeun kana naon? Dilebetkeun kana karung. Lalu kemudian lagi di pinggir jalan, ada orang kaya. Dia pakai mobil besar, lalu seorang itu buka jendelanya, lalu dia meludahi. Dia ludahi si laki-laki itu. Apa? Si orang ini begini Pak, dia tidak berdoa untuk orang itu. Dia berdoa begini, ya Allah, beungharkeun abdi. Sawios abdi malamun beunghar moal kawas manehna nyiduhan abdi. Akhirnya dia berdoa 6 bulan, 8 bulan, sekarang dia punya perusahaan. Karyawannya 210, rata-rata karyawannya S1, S2. Sedangkan si bapak ini, dia itu baru lulusan SMP kelas 2 tidak tamat. Naon? Diciduhan ku jelema, luka batina ngadoa ka Allah. Tah jami nu luka batin mah Pak, doana diijabah sakitu. Makanya jaga jangan sampai pasangan kita itu terluka batinnya. Wah, terus kalau beda Bu, nyeri hati jeung luka batin beda. Nyeri hati mah da normal eta mah. Normal nyeri hati mah teu nanaon. Ngan luka batin mah benten. Kenapa? Karena luka batin itu dia tidak mudah untuk disembuhkan karena dirinya atau berat untuk menanggulanginya. Makanya itu yang disebut dengan luka. Di bahasanya ar-ruhu majruhah. Dia ruhnya terjadi luka-luka yang tidak berdarah. Nah, jadi bahasanya luka yang tidak berdarah. Tapi di dia ngaganyol we gitu. Ustaz abdi teh cenah rek ditampi kumaha, abdi teh ditampi, abdi teh kumaha. Tapi abdi teh asal luka batin ini teh. Itu kalau sudah seperti itu Bapak Ibu, doa istri kita akan diijabah. Termasuk ibu juga hati-hati. Suami yang sering luka batin oleh istrinya, doanya diijabah. Aya kitu seueur ayeuna salaki anu korban luka batin. Seueur ayeuna bu ayeuna mah teu ningal pameget jeung istri. Tapi intinya Bapak Ibu ada di sini. Ya, makanya punten sekarang banyak orang yang menangis di pengajian tapi tidak bisa laki-laki, Pak. Lalaki mah hese rek ceurik. Awewe mah babari ceurik. Mata gedingan seutik-seutik ciramai, segruk, da awewe ngaranna ge. Itu sigana teh manehna teh beban teh berat gitu bunya. Akhirnya dia pelukan dengan temannya. Beres bunya tinggalinya geus ceurik teh. Eta teh masalah teh da teu leungit. Nanti muncul lagi karena tidak bisa instan. Tetapi ibu, bapak manfaatkan untuk berdoa kepada Allah. Karena doa-doa kita mustajabah. Sabar hiji tah. Aya 5, hiji anu lapar, 2 anu teu damang, anu katilu yang tulus mencintaimu, yang keempat keluarga yang ridho dengan kehadiran kita, dan yang kelima adalah orang-orang yang terluka batinnya. Apabila kita menemukan 5 ini, la tatrukuhum, Anda jangan tinggalkan dia, mintalah doanya, fa inna sholatahum wa du'aahum mustajabah, karena orang-orang ini doanya diijabah.